tous. J'ai enregistré cet épisode parce que moi aussi, j'en ai eu marre d'être forte. Parce que parfois, on a juste besoin d'entendre que ça suffit, qu'on a le droit de poser les armes. Alors ce soir, si tu te reconnais dans cette fatigue-là, reste un peu avec moi. On va parler de toi, de cette force qu'on glorifie, de la culpabilité, des masques et de l'amour qu'il reste après tout ça. Il y a un moment où la force n'est plus un choix, c'est une habitude. Tu te lèves, tu souris, tu tiens debout, même quand tout en toi a envie de se recroqueviller dans un coin. On t'a appris à être fort, à ne pas déranger, à ne pas pleurer devant les autres, à ne pas montrer ce que tu ressens. Alors tu deviens cette personne qu'on félicite, celle qui, entre guillemets, tient bon, celle qu'on admire, et pourtant, personne ne voit à quel point ça te coûte tout ça. On oublie souvent que la force, c'est aussi une armure, une qui pèse lourd, une qui finit par ronger les épaules aussi. Et quand tu dis que t'en as marre, on te répond que ça va aller, comme si c'était un reproche de fatiguer en fait. Pourquoi la vraie force n'est pas celle qu'on montre, c'est celle qu'on garde en silence quand tout s'effondre. C'est celle qu'on trouve au fond du souffle dans le simple fait de se lever, faire le café, de dire je vais essayer encore un peu aujourd'hui. Alors si tu m'écoutes et que t'as l'impression de ne plus pouvoir être fort, sache que t'as le droit de t'arrêter. T'as le droit de te reposer. T'as le droit d'être triste, de douter, de te sentir vide. Parce qu'être humain, c'est aussi ça. Savoir que la force ne veut rien dire sans tendresse. Ce soir, j'ai envie de parler à toi, celui ou celle qui est épuisé de sourire. À toi qui tiens pour tout le monde. À toi qui n'a plus d'énergie mais qui se bat encore. Ce soir, on va se parler vrai. Parce qu'il faut bien que quelqu'un te dise enfin, t'as pas besoin d'être fort pour mériter d'exister. On m'a souvent dit, t'es forte et tu t'en sortiras. Comme si c'était une question de volonté. Comme si tout dépendait de moi. Comme si mes nerfs, mes synapses, mes nuits blanches pouvaient s'arranger juste parce que je le veux. Mais non, la santé mentale, ce n'est pas une affaire de caractère, c'est une affaire de chimie, de blessures et de surcharge. Les DSM-5 et la CIM-11 appellent ça des troubles anxieux, bipolaires, dissociatifs, dépressifs, etc. Des réalités mesurables, visibles au scanner ou dans les comportements, pas des humeurs qu'on choisit. C'est pas une faiblesse, c'est pas de la paresse, c'est pas du manquer de courage. Et pourtant, combien d'entre nous se sentent encore coupables d'être mal? Combien se disent en silence: «Je devrais aller mieux, je devrais être capable de, je devrais sourire parce que...» J'ai longtemps cru que tout était de ma faute, que si j'allais mal, c'est que je ne faisais pas assez d'efforts. Jusqu'au jour où j'ai compris, on ne reproche pas à un cœur malade de battre trop vite. Alors pourquoi reprocher à un cerveau traumatisé de trembler? Il faut le redire encore et encore, avoir un trouble, ce n'est pas être faible, c'est vivre avec un système nerveux qui a tout donné pour survivre. C'est porter un corps qui, malgré les cicatrices, trouve encore la force de respirer, de créer et d'aimer. La guérison, c'est pas un concours, c'est pas une performance, c'est un choix, parfois bancal, souvent flou, mais toujours courageux. Et si personne ne te l'a dit aujourd'hui, t'as pas à mériter ta souffrance pour qu'elle soit reconnue. T'as juste à exister comme tu peux, là, maintenant, tout de suite, parce qu'exister, malgré la maladie, c'est déjà un acte de bravoure immense. Tu connais ce sourire-là, n'est-ce pas? Celui qu'on accroche sur le visage avant de sortir, ce sourire qu'on apprend à maîtriser comme un réflexe de survie, parce qu'on ne veut pas inquiéter, parce qu'on ne veut pas expliquer encore et encore pourquoi ça ne va pas. Alors on devient des experts de camouflage, on apprend à dire «ça va», d'une voix neutre, à plaisanter quand on veut pleurer, à se rendre disponible pour tout le monde, sauf pour soi, évidemment. Parfois, même les plus proches ne voient rien, parce qu'on leur a appris à ne pas voir. Dans cette société, la douleur mentale dérange. On valorise ceux qui réussissent à gérer et à avancer, à ne pas se laisser aller. Alors on s'adapte, on devient ce qu'ils attendent, on s'applique à être présentable, fonctionnel, productif, même quand le monde intérieur brûle. Et au fond, ce masque, il finit par coller à ta peau, si bien qu'on oublie parfois qu'on le porte. On se regarde dans le miroir et on ne sait plus si ce sourire, il est vrai ou juste automatique. Ce n'est pas de l'hypocrisie, c'est de la survie. Parce qu'on vit dans un monde où dire «je ne vais pas bien» peut faire fuir. Ou montrer ses failles, c'est prendre le risque d'être jugé, ou pire d'être réduit à sa souffrance. Alors on cache, on dit qu'on est juste fatigué, qu'on a beaucoup de travail, qu'on a juste besoin d'air, mais en réalité, on a besoin d'aide. Et le plus cruel dans tout ça, c'est que même quand quelqu'un nous demande «ça va», bah, on lui répond «oui» par automatisme parce on ne sait plus comment dire «non». Ce masque, il protège, mais il isole aussi. Et je crois que le courage, le vrai, c'est pas de sourire quand on a mal. C'est d'oser dire «non, ça ne va pas, j'ai besoin de repos, j'ai besoin d'écoute». C'est de réapprendre à être vrai, à être soi, même quand c'est inconfortable, parce que sous le masque, il y a une véritable belle et humaine, celle d'un être qui veut juste être aimé sans condition, même quand il tremble.
Il y a une phrase qu'on n'entend pas souvent. J'ai peur d'aller mieux. Et pourtant, c'est un vrai vertige. Après des mois, parfois des années à survivre dans la douleur, à se débattre avec l'angoisse, la dissociation, la fatigue, quand le calme revient, il ne ressemble pas à un cadeau, il ressemble à un piège. On se demande, mais est-ce que j'ai encore le droit d'aller bien? Parce que la souffrance, elle finit par devenir familière. On s'y attache malgré nous, c'est le décor qu'on connaît. Et quand elle s'efface, même un tout petit peu, c'est comme si on trahissait quelque chose. On pense à ceux qui vont encore mal, à ceux qui ne s'en sortent pas, à l'ancienne version de soi, celle qui crie en silence. Et on culpabilise de sourire, de rire, de ne plus pleurer tous les soirs. Comme si aller mieux, c'était oublié. Mais non, aller mieux, ce n'est pas renier ce qu'on a vécu, c'est honorer la douleur en lui permettant enfin de se reposer. Ce n'est pas tourner la page non plus, c'est apprendre à l'écrire autrement, avec plus de tendresse, plus d'espace. Je sais qu'on a peur que le mieux ne dure pas, qu'on se dise si je vais bien, je vais forcément chuter. Mais la vie, ce n'est pas une ligne droite, c'est une respiration. Et même les jours où tu retombes, ce que tu as appris de mieux reste en toi. Tu as le droit d'aller mieux, le droit de rire, le droit de vivre. Et si tu te sens coupable, rappelle-toi, ta lumière ne vole rien à personne. Elle éclaire simplement ce qui chez toi voulait encore croire à la paix. Ce soir, si tu sens que tu respires un peu plus facilement, ne fuis pas ce calme, accueille-le. Dis-toi, c'est pas un hasard, c'est une récolte. Parce que guérir, ce n'est pas oublier la guerre, c'est apprendre à marcher autrement après la bataille. Tu sais, j'ai longtemps cru que l'amour c'était sauver l'autre, qu'il fallait se battre pour mériter d'être aimé. Mais la souffrance m'a appris autre chose. L'amour, le vrai, c'est celui qui reste, même quand on n'a plus rien à donner. C'est celui qui ne cherche pas à réparer, mais qui s'assoit à côté de la douleur et qui dit doucement je suis là. La maladie, la peur, les crises m'ont appris que l'amour ne se prouve pas dans la performance. Il se prouve dans la présence. Dans un message simple, dans un regard sincère, dans le silence partagé quand les mots deviennent trop lourds. L'amour, ce n'est pas guérir quelqu'un, c'est lui rappeler qu'il mérite de vivre, même blessé. Ce que j'ai compris aussi, c'est que la souffrance ne détruit pas tout. Elle transforme, elle sculpte des zones tendres dans des endroits qu'on croyait morts. Elle enseigne la patience, la compassion, la douceur envers soi. Et c'est peut-être ça la vraie guérison. Quand on se regarde dans le miroir et qu'au lieu de se juger, on se dit enfin « je t'aime quand même ». Parce que oui, on a souffert, oui, on s'est perdu, on a crié, on a douté, mais on est encore là, on respire encore, on apprend à aimer sans condition. La souffrance m'a appris que l'amour, ce n'est pas grandiose. C'est souvent minuscule, c'est faire du café à quelqu'un qui n'a pas dormi, c'est tenir une main pendant une crise d'angoisse, c'est répondre à un message à 2 heures du matin, c'est rester même quand on ne comprend pas. Et parfois, l'amour, c'est aussi se retirer, savoir qu'on ne peut pas porter le monde entier. L'amour, c'est ce qui reste quand tout s'écroule, ce souffle-là entre 2 battements. Alors ce soir, où que tu sois, pose ta main sur ton cœur et respire profondément. Dis-toi, j'ai tenu, j'ai aimé, j'ai souffert et je suis encore debout. L'amour que tu portes n'a jamais disparu. Il a juste appris à respirer différemment. Et si personne ne te l'a dit depuis longtemps, tu es aimable. Parce que tu vas bien. Pas parce que tu vas bien, pas parce que tu guéris, mais parce que tu es. Et ça, c'est déjà une forme d'amour immense.